Sebutkan. Mewarnai apa, Kay? Seput dan kura-kura, cacing, ada semut, lebah, sila. Bersantai, bersantai. Ngumah mah ngumah masih bersih. Coba Ikan, lihat. Kay, ikan coba lihat. di kolam. Asik-asik berenang. Ada sebuah umpan. Hap, hap. Lalu dimakan. Terus Kalau jalan di tenda, ini bawa orang itu. mana kura-kura warna itu. Nah, dan ini cuaca di sore harinya pukul 5 sore ya. Ini dari pukul 12 hujannya nggak berhenti-berhenti sampai pukul 5. Ini aku waktu video ini pukul 5 sore masih hujannya masih deras. Nih, suami aku habis ngasih makan kambing. Nih lihat. Masih deras. Padahal tadi pagi kan waktu pukul 9 itu waktu aku jemput anak aku itu nggak ada nggak ada cuacanya mendung, jadi benar-benar musim penyakit banget. Jadi perbedaan cuaca itu membuat orang-orang tuh sakit. Kemarin anak aku dan sekarang gilirannya aku, pertama suami aku, sekarang mereka udah alhamdulillah, terus giliran aku. Iya, makanya harus ekstra hati-hati banget ya di cuacanya seperti ini sekarang ya, kayak sekarang ini. Jadi cuacanya tuh berbeda-beda gitu. Penyakit, sekarang tuh musim penyakit. Ini anak aku lagi tidur. Nih sampai malam masih hujannya masih, guys. Nih. Gelap kan? Gelap gulita, ini masih hujan. Ini tuh aku udah mau Gelap gulita. nggak bisa tidur, mulai nggak bisa tidur soalnya pilek, terus flu, pusing juga, mual-mual, dan akhirnya muntah lah.
Mungkin segitu dulu videonya aku hari ini karena aku benar-benar lelah, pengen tidur. Jadi makasih buat semua orang yang udah mampir ke channelnya aku. Semoga kalian pada sehat. Makasih buat semuanya. Sampai jumpa di lain video. Bye bye.